Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Ka trok lom? Nyo, Abi. Na peue lôn tanyong bak Abi bacut. Gét, gét, gét. Lôn deungoe-deungoe gah bak masyarakat dum, sambilan lôn duek-duek, lôn deungoe bak masyarakat, ubena dayah nyang na di Aceh ka geudukong gab that. Pakriban Abi, menurut pandangan Abi? Oh, meunan. Gab that peurtanyaan. Lôn jaweueb, nyoe geutanyong, gobnyan bak duek-duek. Nyoe calon DPRA daerah Teumieng. Nyan meunan. Bak duek-duek lapangan, ho nyang jak, masyarakat ka jipeugah, ureueng dayah ka habéh geudukong peureute gab that. Meunan, eh? Nyo, Abi. Jadi, ya, jaweueb ulôn meunan beutôi, lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi azwajihi wa sallim ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. Jadi, lôn jaweueb, memang keubanyakan, hai, berarti dayah na nyang dukong geutanyoe gab that, na nyang hana. Tapi leubeh that le dayah nyang dukong geutanyoe gab that. Nyang ban jai peureute gab that. Mata harab dak jeuet ubena ureueng dayah geudukong peureute gab that. Karena la ilaha illallah nyan lambang yang sangat jelas, identik yang sangat jelas kepada Islam. Nyoe masalah. Apabila dikatakan Aceh, nyoe cerminan jih keu Islam. Jadi cocok that la ilaha illallah sebagai lambang. Nyoe masalah jih. Dak jeuet kali nyoe bèk tapeurhot deurajat nyang ban keuacehan nyang identik deungon keislaman. Nyoe masalah. Apabila ka na lambang la ilaha illallah, keunan mandum tameusaho. Jak woe keunan mandum. Mangat tapeumeunang, mangat tapeujuang Islam deungon cara bersama-sama. Nyoe masalah. Makanya jih, uroe nyoe ureueng dayah ka le dukong peureute gab that. Nyang ban ka le. Nyang ban ka le dukong peureute gab that. Dan ulôn himbau bagi barang siapa nibak ureueng dayah ingin bergabung dengan peureute gab that, jeuet geujak. Nyang ban mangat tapeujuang Islam deungon cara bersama-sama. Nyoe masalah. Apalagi anggaran dasar peureute gab that, nyoe na keuh Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab Imam Syafi'i. Cak tadroe jih ureueng dayah. Nyoe masalah. Cak tadroe. Maka lôn himbau sigoe treuk bagi seluruh masyarakat santri nyang na di Aceh, ureueng dayah nyang na di Aceh, jak sama-sama dan meugabong lam peureute gab that. Mangat tapeujuang Islam deungon cara bersama-sama lewat peureute gab that. Nyoe masalah jih. Jak tameugabong. Na lom nyang peureulèe tanyong? Na saat hana lé, Abi. Ha, okey. Ci takalon-kalon lé masyarakat. Nyang keu tatôb inoe, nyang penting sekali gab that, tetap gab that. Gab that berjaya di Aceh. Gab that mengatur peradaban di Aceh. Jika gab that nyoe berjaya di Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.